yemwe adakhalapo nduna yona zachitetezo cha mdziko lino la Malawi mtsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera amene ndi a Ezekiel Ching'oma omwe posachedwapa adalinso m'manja mwa polisi omwe amawemba mlandu okhuza kupereka ndalama kwa anthu achipongwe omwe adakhapa anamiwa pa ma demonstrations omwe adachitika mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi apolisi adafotokoza kuti amenewa a Ezekiel Ching'oma akukhuzidwa ndi upo umene udachitika opereka ndalama kwa amene adagwira ntchito yokhapa anamiwa mu nthawi ya mademo pamene anamiwa amachitisa mademo osusana ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Ndipo malingana ndi umboni umene udaperekedwa pa khoti adafotokoza kunena kuti amenewa a Ezekiel Ching'oma adapereka ndalama zokwana 3.9 million kuti zigwiritsidwe ntchito ngati malipiro kwa omwe achite upo ovulaza anamiwa kapenanso kusoweseratu anamiwawo. Ndipo malingana ndi umboni adafotokoza kunena kuti pali maumboni onena kuti pa tsiku limene anthuwa angakhapa anamiwa akaunti ya Ezekiel Ching'oma kudachitidwa transfer imene ndi ya Standard Bank kupita ku Centenary Bank imene ndi ya mmodzi mwa yemwenso adagwira nawo limodzi kuti akuganiziridwa kuti ndi amene ankayendesa zokhuza upo umenewu. Ndipo palingana ndi apolisi amene wa Ezekiel Ching'oma padakali pano pa mlandu umene alikaye pa belo. Komano malingana ndi chikalata chimene apolisi atulutsa posachedwa akuonesanso kuti amene wa Ezekiel Ching'oma awaseguriranso mlandu wina. Ndipo malingana ndi chikalatacho chikuonesa kuti Ezekiel Ching'oma ndi mmodzi sopano mwa anthu atatu amene akukhuzidwa ndi nkhani ya yemwenso adakhalapo wachiwiri wamkulu wa polisi mdziko lino la Malawi amene ndi Akis Muwanga, komanso yemwenso adakhalapo superintendent amene ndi Laudon Ntinda omwe akuyankha milandu itatu. Anthu awiri amenewa Akis Muwanga komanso Laudon Ntinda akuyankha milandu yomwe adatsekeredwa nayo chaka chapitachi. Ndipo iwowa akuyimba mlandu obweretsa chiopsezo komanso nkhani yobera anthu ndalama money laundering, komanso mlandu wachitatu ndi wokhuza kusagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo. Ndipo malingana ndi Ministry of Justice afotokoza kuti amene adali nduna mu nthawi imeneyo owona zachitetezo cha mdziko Ezekiel Ching'oma iwowa akuyimbano mlandu wachiwiri umene ndi wokhuza kusagwiritsa bwino ntchito yawo. Ndiponso nkhani ina ndi yokhuza money laundering yomwe akukhuzidwa ndi mlandu wokhuza kubera anthu a mtundu wa chi-India amene amakhala mdziko la Malawi ndalama pafupifupi 1.3 billion Malawi kwacha. Ndipo padakali pano iwowa Ezekiel Ching'oma adalandira kaye belo imene akudikirana kuti milandu yonse iloweno pabwalo kumene akayambe kuyankha mafunso. Komano apolisi pambali pa mlandu umene adawatsekerera amenewa chifukwa adawasunga kwa masiku angapo ndipo adawapasa belo imene iwowa adapereka 3 million pamodzi ndi nzawo 3 million, koma onse amene ali mboni pa mlandu wawo adawuzidwa kupereka ma 5 million. Ndipo atatha kupereka ndalamazi adatuluka kaye pa belo, koma adawawuza kuti sabata ziwiri zilizonse azikaonekera ku polisi kumeneko ya Lingazi kumene azikaonekera pa sabata ziwiri zilizonse kufikira pomwe mlandu wawo uyambenso kuyankhulidwa ku bwalo la milandu kumene akhale akuyankha mafunso osiyanasiyana. So mtsiku la lero pamene polisi yaonjezera mlandu winanso okhuza money laundering komanso kusagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo. Tukamba adali mmodzi mwa anthu amene adali ndi udindo waukulu obweretsa chitetezo mdziko, koma zinali zodabwisa kunena kuti momwe polisi imabweretsa mlandu wawo zidali zozizimutsa kuti mmodzi mwa anthu amene amayenera kudzetsa mtendere mdziko lino ndi mwenso adasogolera kubweretsa chonyansa mdziko lino, kamba kunena kuti kwa omwe tidakwanitsa kuonera komanso kumvera nkhani zokhuza momwe zidayendera kumeneku kulilonge tsiku la mademo limene amenewo Sylvester Namiwa adavulazidwa zidali zomvetsa chisoni. Ndipo mafunso omwe adachuluka ngonera kuti izi zinkachitika pamaso pa apolisi, koma kutsatira kugwidwa kwa amenewa zidavumbuka
kuvumbulusa vumbuluso lina lonena kuti kusachitapo kanthu kwa apolisi kuja kudali ndi yemwe adachita oda za nkhani kunena kuti apolisiwo asalowerere chilichonse azingoyang'ana kufikira amene amachita za upozo atathana ndi ntchito yawo. Komano mwamwayi anthu ena adapulumusa amene wa anamiwa, komano amene amawapulumusa adali atavulala ndipo mu nthawi anthu ochuluka akhala akusaka chilungamo chokhuza nkhani, koma kutali kuvuta kuti chilungamochi chipezeke ponena kuti ulamuliro umene udalipo udali usadachoke. Ndipo mwamwayi wake momwe amalowera Profesa Afabela Mutharika ndipo momwe zinsinsi ndi zina zotero zidayamba nokuvumbulukano kuonano kuti chilungamo cha nkhanizi mwina chiyamba nokuoneka chisogolo chake. Ndipo pano ndipo momwe tikukamba kuti amene wa Ezekiel Chingoma, mmodzi mwa anthu amene adali nduna yoona zachitetezo cha mdziko, ndi ameneno amatenga nawo gawo apa kuchita upo ufuna kupha munthu. So tikufotokoza kuti malingana ndi umboni wa polisi adanena kuti amenewa pa tsiku limeneli adatumiza ndalama zokwana 3.9 million kwa akaunti ya nzawo yemwe amamugwiritsa ntchito kuti akachite distribute ndalamazo komwe amagwira ntchito yovulaza anamiwa amene akaunti yake inali ya Centenary Bank. Koma padakali pano amene wa Ezekiel Chingoma sadakane kapena kuvomera mlandu chifukwa kuyembekezeka kuti mlandu ukakalowa ndipo mweno akakhaleno akufunsidwa mafunso ngati akukana kapena kuvomera. So amalawi ochuluka ali ndi chidwi chonse kuti aone kuti zitha motani ndipo ngati boma lingapondereze kapena kusayendesa bwino nkhani iyi zichosa chikhulupiriro chonse chimene amalawi ali nacho tsopano mabwalo a milandu kamba kuonera kuti nkhani akuyang'ana ndi chidwi ndi kuti kodi zitha motani, popezanso ku Malawi kumabweretsa chokhumudwitsa kunena kuti zinthu zambiri nthawi zina zimatha kuyamba ndi moto komano kupezeka kuti pakutha pa nthawi palibenso chisogolo chilichonse chomwe chikuoneka, nkhani zake zimangoponderezedwa ndipo zinafika ponena kuti anthu aku Malawi amati akamva zona zoti wakuti wamangidwa kungomva zoti apasidwa belo pena amatanso chikhulupiriro zoti mlandu umene ungazapitirire. Komano tidikira ndi tcheru komanso chidwi kuona kuti kodi zingathe motani pa nkhani yokhuza amene wa Ezekiel Chingoma, chifukwa ngati nkhani ingayende bwino ndi kuti anthu ayamba nokukhala ndi chikhulupiriro mabwalo a milandu. Nkhani ina ndi ya Richard Chimwendo Banda omwenso nawo adatuluka pa belo, komanso tili ndi nkhani ya amene wa Jessica Bwira komanso yomwe adakhalapo nduna yoona zamalonda amene ndi Vitumbiko Mumba anawonso onsewo padakali pano adatuluka kaye pa belo. Ndipo mbuyo mutaonanso chipande cha MCP chikulankhula zambiri kunena kuti mwina boma likumanga anthuwa by against, komano malingana ndi kuyankhula kwa polisi komanso anthu ena adafotokoza kuti ayisizi kukhuza against, komano ngati munthu adalakwira lamulo mwachitene nsabwineka amangidwe. So tili ndi tcheru komanso chidwi chonse kwa polisi kudikira kuti zikhale zotani, ndipo mabwalo a milandunso tikhale kudikira kuona kuti mabwalo a milandu akhale akuzisata motani nkhanizi pofuna kuonesa chilungamo chonse chimene chingakhalire kuti amalawi tsopano akhale ndi chikhulupiriro ndi mabwalo a milandu, chifukwa choti ngati anthu alolakwa anthu akuyembekezera kunena kuti amenewa achite face lamulo mene limanenera nomata kuti adakhalapo anthu otumikira mdziko la Malawi, koma ngati adalakwira lamulonso likuyeneka kuti liwachite punish pa zochitika zawo zimene adachita mdziko lino la Malawi. Ndipo kulephera kwa boma kupangisa chikhulupiriro cha anthu chikhalenso chochepa maka pamene nkhanizi angaziyendesere. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti kodi ine mukuyembekeza zotani pa nkhani imeneyi kuchokera ku boma, ponena kuti boma latsegulira milandu yochuluka anthu angapo achipani cha Malawi Congress Party. Nanga kodi mutakhala kuti amene zilili mumangona nkhanizi zazizira popandanso direction iliyonse, tingazakhulupirirenso boma kapenano nkhanizi zioneka kuti tingozisiya? Anyway, ndi momwe ena takhala tikuonera mbuyo mufa anthu oyamba kulakwa si amenewa, mbuyo mpakhala anthu akupalamula ochuluka enanso akuchipani cha DPP chomwechi, komano nkhani zake zidathera malowa. So tione kuti nkhani imeneyi yakuluakulu amenewa amene akukhuzidwa ndi nkhani zosiyanasiyana zimene zidabweretsa chisokonezo mdziko lino kodi zitha motani. So ndimafuna ndimve maganizo anu monga ndakamba kale through comment section kuti inu mukuona motani nanga mukuyembekeza zotani pa nkhani zonse zimene mabwalo a milandu padakali pano ali nadzo kuti adziweruze maka zokhuza amene adakhalapo otsogolera dziko lino ochokera ku chipani cha MCP
kuti kuyembekeza kuti nkhani izi zikhala ndi chitsogolo chenicheni kapena zikhala zothera maluwa. So through comment section monga ndakamba kale, and mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithe kumakupatsirani ena mwa ma videos amene mwakonzerani pano pa Samuel Vita YouTube channel. Bye. Some beating, so I'm a panga monto, kukara kaswili.